Bubagrani imang, bini mwthang wngsi thung, chini Bubagrani mwthang. Awo ta kwlai si thung, chini Bubagrani imang, bini mwthang wngsi thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangno nangkha. Chini Bubagrani mwthang. Hambai. Tini oro Joynagar, tei Uttor Joynagar ADC village bai kaisa luajijak. Tinini Tipra Mothani primary committee ni uddokta bai kaisa je party office inauguration khlainani tigi thang tango. Tei tino inauguration khlaina thang tani oroni jara je chini Tipra Mothani primary committee ni jara chini kormirok belai khe borok saktharwi tini oro chwng je party office no inauguration khlai mankha. O pandao chini tabukni ADC haphangni Honorable Chairman Jagadish Debbarma tai obo hai kheno chini oro YTF tai chini TWF Block Committee obo hai khe joto manjagwi oro joto uddokta ni bisingtwi tini obo hai khe songjakha. Boni bagwi chwng tini oro party office songchajakmani obono chwng uansugo obo kaisa Tipra Mothani achievement hinwi chwng uansugo. Tamo khe Tipra Motha je omo hai khe achaiwi tabuk sak jora sara Tripura rajyo gwnangwino je jaga jaga o Tipra Mothani awareness hai omo hai samung kaham khlai tongmani bagwi chwng Tipra Mothani MDC wngwi hai khe chwng ADC haphango phaimani bagwi chwng obono belai khe khabai khukbai obono bolaio. Tamoni bagwi hwnkhe tabuk sak jora chini joto jagano joto thaiono Tipra Mothani joto kormirok active wngwi bachalaijak, active wngwi samung wngjak. Boni bisingtwino chwng tini oro uansugwi mano, chwng obo kaisa chini thansani mari, thansani yapri semani bisingtwino joto kisa success khlai mano. Boni bisingtwi chwng bwskang je village committee election wngnai, oro bo chini obo phan boksijano. Omo hai kheno chini oro party office khulokmani bising salbrum chwng o party office no bekar khlailaiwi oro nangkukmani party ni chaplaimung, nangkukmani party ni je kok salainani chini leader rok sob somoi sarik sarik khlai laiwi kuthumlai oro joto kisu kok sapjaknai. Tamo khainai party ni kaisa achievement khlainani bwskang abo bwtwrang nai joto kisu samung tangjaknai tini no party office inauguration. Tini 26 September 2022 oro Uttor Joynogoro Tipra Mothani kaisa office nok doglam phiyok rwlaimani panda. Office nokni doglam phiyok rwlaikha. Chini Tipra Motha, TWF, YTF ni banarok tisalaikha. Hwnkhe chini sobabo chwng chengkha. Borokbo Uttor Joynagar Village Committee ni jotto TWF, YTF, Tipra Mothani warriors rok, supporters rok tini phaibaikha. Achomsa nokha somoi watwi wamani yagulo chwng chini sobano complete khaimaliya. Haiphano tini ni mo office nok doglam phiyogwi rwmani mo pandani bisingtwi ang mo kokno sana muchungo. Nok songsar khlaikha khe, gristi khaikha hwnkhe nok huk nango. Office ni bo kaisa bini office nok nango. Chwng tini mo office nok oro doglam khuluklaikha. Mo office nogo achugwi Tipra Mothani imang Greater Tipraland no chwng bumtwi khe achievement khaimannai, oboni kok salainai. Bumtwi khe chini Tiprasa rokno thansa o tubuwi Tiprasani khorangno thansa khlaiman, khorangno kwrak khaiman, mo kokrokno tini oro Tipra Mothani chini warriors rok mo party office o achugwi kok salainai. Ang mono sana muchungo, chini tabuk je separate Greater Tipraland hinwi tonglaimani, abo sangbidhanik, abo possible, abo feasible, India ni constitution o tongo. Sudu chwng thansa khai socially, politically, jotto chini oroni Tiprasa rok thansa khai khorang khaikhe buini ha chwng segwi nanani choba khlaiya. Chini ha tongmani no chwng mo 7132 borgo kilometer 1982 o ADC khajakmani pore mo area obono karibo kwbangma chini Tipra hani Tiprasa bororok ADC ni phataro bo tongo, borokno twi chwng Greater Tipraland khainani choba khlai tongo. Mo jorao ruling party kwbangma policy nawi Tipra Mothano thansano swbaina Tipra hao Dharmanagar ni simi Sabrum, yang Ananda Bazar Bandirimani simi, yang Sodorni nini Daigya, Sodorni Daigyani simi Gondasorani sei nini Rosyabari porjonto, Sabrum porjonto, jotto jagao no kha kosong bai kha kwsrang khlaiwi Tiprasa bwsarok, chhatro, jubo, kormochari, agi chwng jesphano khai tongthung, 70-73 bosor romwi rajniti thwngjak kha, tabuk le chwng uansuk lai kha, chwng sama bai simi ya, chini borok bo uansuk kha, chwng tamo khlai thai, bo lama kaham, bo lama hamya, obono uansugwi tabuk thinangni bagwi choba khlainai kaisano Tripura hao platform tongo, obo wngkha Bubagrani Tipra Motha. Jottono dole dole Bubagrani Tipra Motha o tabuk gwdalwi tongphaio. Amtwi kheno cholinai. Kajai aswkno wngra thung, jottono hambai.